Леуарса Қьибар-иԥа Ашәба диит 1924 шықәса рзы Очамчыра араион Џьгьарда ақыҭан. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ианалага, хҩык иашьцәа абџьар иаҵагылеит. Иара усҟан аус иуан Тҟәарчалтәи арацәа ҵхырҭаҿы. Уаҟа аус зуаз арра иргаӡомызт, аха 1943 шықәса рзы иусура ааныжьны афронт ахь дцеит. Аибашьра адәаҿы изныкымкәа ахәра ӷәӷәақәа иоуит. Уажәы ишәыдаагалоит шықәсқәак раԥхьа ианаҳҵахьаз аветеран игәалашәарақәа. Аибашьра зегьы аҿар хәыҷқәа ҳауп инарга. Акомандующи команда ҟаиҵеит, шәжәыл абас ҳәа. Арахь шьхароуп, арахь абна кажьуп, узницаӡом, абас аҵа ду кажьын, ас схы анхаскла, агәақьҳәа иқәлан иаауеит немеццәа. Ирацәаҩын. Сара пулемиотчикын. Иаасырхиан, искеит ачалааиԥш. Акомандир рота дыҩн дааит, тапанча ҭыхны икуп. Узхыси, иҳәеит. Арахь уԥшы, сҳәан. Оои, медалк узызҩит, иҳәеит, иахьӡ хашҭит. Медал сҭахума ҳәа дҵоит. Второй ҽырҭеит, адиск сиҭеит. Вообще иҽеиӡоит, дзымцаӡеит. Ахԥатәи адиска иансиркуаз ахы иқәшәеит. Второй номер, Ҷымкәатаӡе Грышьа Иалакьыр-иԥа, Орџьоникиӡетәи. Уи далгеит. Аха ухы уиахар ауама? Сымҩахаӡеит. Нас убыс, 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 убыс ахьынӡазцоз. Абас. Есышықәса аветеран Аиааира ду амшныҳәа аҳаҭыр азы адныҳәаларақәа изыҟарҵоит, ианаршьоит аҳамҭақәа. Иахьа атәыла ахадара рыхьӡала 30 нызқь мааҭ Леуарса Қьибар-иԥа инапаҿы ииҭеит Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Шәыдаҳныҳәалоит иааиуа Аиааира ду амш. Агәабзиара шәзеиӷьаҳшьоит, агәамч, аџьабаа пату ақәаҳҵоит, ҳаԥсахаат, аџьабаа ижәбаз Аиааира ду заазгаз шәа шәоуп, агәабзиара ду шәзеиӷьасшьоит, агәамч ҽазныкгьы шәадныҳәалаз. Ахьӡала ҳамҭақәак шәзааҳгеит, Аԥсны аиҳабыра ахадара рыхьӡала. Ҳәарас иаҭахузеи, аветеран изыҟарҵо азҿлымҳара агәахәара инаҭоит, иара иҭабуп ҳәа раиҳәоит дызгәалазыршәо зегьы. Идуӡӡан пату зықәсҵеит. Сара схыҵуеит 103, шәара рыҩныҵхыҵуа ақәыршәала шәыӷәӷәаны иазкны Анцәа шәҟаиҵа. Леуарса Қьибар-иԥа игәашәланҭала икыдуп араҟа аветеран дшынхоз ршаҳаҭуа кыдҩыла. Иахьа Очамчыра араион аҟны аветеранцәа рахьтә инхо иара аӡәзаҵәык иоуп. Изеиӷьаҳшьап агәабзиареи ашықәсынҵыра рацәеи. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.